parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi, kayirā parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kayirā parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evamevo taṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiya pācittiya dhammā hotha āgacchanti. Nisitacīvarasamye bhikkhunā uposathasmiṃ kaṭhine dasāparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisitacīvarasamye bhikkhunā uposathasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippaseyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisitacīvarasamye bhikkhunā uposathasmiṃ kaṭhine bhikkhunopaneva akālacīvaraṃ pacchiyakaṅkhamānena bhikkhunā pacchettabbaṃ, chetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa paripūre māsaparamatena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipettabbaṃ udarassa paripūriyā satiyā paccāsāya. Tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyapi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā pūraṇacīvaraṃ dato paṭiccāpeyya ukkoṭāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā dato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra parivāsakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu kappatiṃ vā kappaṭṭhāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kathāyaṃ samayo. Adinnacīvaro hoti bhikkhu, naṭṭhacīvaro ayaṃ, katā samayo. Tañce aññatra kho kappatī vā kappaṭṭhānī vā bahudācīvarehi paṭhamasahārāya santussāvaraparamantena bhikkhunā dato cīvaraṃ sāritabbaṃ. Tato ce uttariṃ sāreyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissantaññātakassa kappatissa vā kappaṭṭhāniyā vā cīvaracetāpanā vuttā hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā idammanāma bhikkhuṃ cīvarena cārissāmīti sarata ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vādamāya idammanāma iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā cārīhīti kāyikamāya taṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ mahāpadīnaṃ kappaṭṭhānīnaṃ vā paṭṭhānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā kappatā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā idammanāma bhikkhuṃ cīvarehi cārissāmāti sarata ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vādamāya idammanāma imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā cārettha ubho sandekhenāti kāyikamāya taṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā kappatiko vā ādussena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā idammanāma bhikkhuṃ cīvarena cārīhīti. So ce russa taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ kappataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so doso emamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ so cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma akālena kappeyyanti. So ce russa taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyyāti: Panāyasmato koci veyyāvacakkaro te cīvarasaṅghena bhikkhave bhikkhuno veyyāvaccakarena niddisitabbarā. Me kho upāsako eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvacakkaroti. So ce russa taṃ veyyāvacakkaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvacakkaraṃ niddisi, saññatto so mayā, upasaṅkamitvā